Bonjour, je suis Jérôme Effred Ludodida, je suis professeur des écoles. Ma mission, ton plaisir d'apprendre. Aujourd'hui, je te présente mon top 13 des poésies niveau CM1, CM2 sur le thème des animaux. Voici le sommaire des 13 poésies que je vais te présenter. Il te permettra de naviguer rapidement dans la vidéo pour retrouver telle ou telle poésie. Voici le même sommaire mais sous forme de carte mentale. Tu verras que chaque poésie est associée à une petite image. Une fois que je t'aurai présenté les 13 poésies, tu seras ainsi capable de rapidement te les remémorer en regardant cette carte mentale. Top 1. Le chat et l'oiseau. Un village écoute désolé le chant d'un oiseau blessé. C'est le seul oiseau du village et c'est le seul chat du village qui l'a à moitié dévoré. Et l'oiseau cesse de chanter. Le chat cesse de ronronner et de se lécher le museau. Et le village fait à l'oiseau de merveilleuses funérailles. Et le chat qui est invité marche derrière le petit cercueil de paille où l'oiseau mort est allongé, porté par une petite fille qui n'arrête pas de pleurer. « Si j'avais su que cela te fasse tant de peine, lui dit le chat, je l'aurais mangé tout entier. Et puis, je t'aurais raconté que je l'avais vu s'envoler jusqu'au bout du monde, là-bas. C'est tellement loin que jamais on n'en revient. Tu aurais eu moins de chagrin, simplement de la tristesse et des regrets. » Il ne faut jamais faire les choses à moitié. Jacques Prévert. Top 2. Le cerf-volant. Soulevé par les vents jusqu'au plus haut des cieux, un cerf-volant plein de superbe vit, qui dansait au ras de l'herbe, un petit papillon tout vif et tout joyeux. « Oh là, minable animalcule !» cria du zénith l'orgueilleux. « Ne crains-tu pas le ridicule ? Pour te voir, il faut de bons yeux, tu rampes comme un ver. Moi, je grimpe jusqu'à l'Olympe, séjour des dieux. » « C'est vrai, dit l'autre avec souplesse. Mais moi, libre à mon gré, je peux voler partout, tandis que toi, pauvre toutou, un enfant te promène en laisse. Jean-Luc Moreau. Top 3. Mon copain. Mon copain, quand j'ai du chagrin, il ne me dit rien. Il sait bien que ça ne sert à rien quand j'ai du chagrin. Mon ami, quand j'ai de la peine, il ne me dit pas qu'il m'aime. Je sais bien que ça le gêne quand j'ai de la peine. Alors, il m'écoute, moi, je sais qu'il m'entend, et il me regarde, moi, je sais qu'il comprend. Il se met dans un coin, ses yeux sont plus malheureux que les miens. Mon copain, mon ami, il est plus qu'un ami, plus qu'un bon copain, puisque c'est mon chien. Chantal Abraham. Top 4. La grenouille. Une grenouille qui fait surface, ça crie, ça grouille et ça agace. Ça se barbouille, ça se prélasse, ça tripatouille dans la mélasse. Puis ça rêvasse et ça coasse comme une contrebasse qui a la corde basse. Mais pour un héron à échasse, une grenouille grêle ou grasse, qui se brochette ou se picore, ce n'est qu'un sandwich à ressort. Pierre Coran. Top 5. La mouche et la crème. Une mouche, voyant une jatte de crème, s'écria. « Quelle chance!
Ah, que cela me plaît! Ô délice! Ô bonheur extrême! Des œufs frais, du sucre et du lait, un tendre arôme de vanille. Rien ne met plus de douceur en mon cœur. Elle volette, elle frétille, elle s'approche, elle gambille sur le rebord, et c'est alors que, sur la faïence trop lisse, la mouche glisse et succombe dans les délices de cette crème couleur d'or. Parfois, les choses que l'on aime sont des dangers. Il n'est pas toujours sûr que l'on puisse nager dans la meilleure des crèmes. Pierre Gamarra. Top 6. Le petit chat blanc. Un petit chat blanc qui faisait semblant d'avoir mal aux dents disait en miaulant: « Souris, mon ami, j'ai bien du souci. Le docteur m'a dit, tu seras guéri si entre tes dents tu mets un moment délicatement la queue d'une souris. » Très obligeamment, Souris, bon enfant, s'approcha du chat, qui se la mangea. Moralité: les bons sentiments ont l'inconvénient d'amener souvent de graves ennuis aux petits enfants comme aux souris. Claude Roy. Top 7. Odile. Odile rêve au bord de l'île, lorsqu'un crocodile surgit. Odile a peur du crocodile et, lui évitant un si-j, le crocodile croque Odile. Caï raconte ce roman, mais sans doute Caï l'invente. Odile, alors, serait vivante, et, dans ce cas, Caï ment. Un autre ami d'Odile, Aligue, pour faire croire à cette mort, se démène, paye et intrigue. D'aucuns disent qu'Aligue a tort. Jean Cocteau. Top 8. La chevauchée. Certains, quand ils sont en colère, crient, trépignent, cassent des verres. Moi, je n'ai pas tous ces défauts. Je monte sur mes grands chevaux. Et je galope, et je voltige, bride abattue jusqu'au vertige. Des étincelles sous leurs fers, mes chevaux vont en un train d'enfer. Je parcours ainsi l'univers, monts, forêts, campagnes, déserts. Quand mes chevaux sont fatigués, je rentre à l'écurie, calmé. Marcel Béalu. Top 9. Les hiboux. Ce sont les mères des hiboux qui désiraient chercher l'époux de leurs enfants, leurs petits choux, en les tenant sur les genoux. Leurs yeux d'or valent des bijoux, leur bec est dur comme caillou, ils sont doux comme des joujoux, mais au hibou point de genoux. Votre histoire se passait où? Chez les Zoulous? Les Andalous? Ou dans la cabane bambou? À Moscou ou à Tombouctou? En Anjou ou dans le Poitou? Au Pérou ou chez les Mandchous? Ouh. Pas du tout, c'était chez les fous. Robert Desnos. Top 10. Deux petits éléphants. C'étaient deux petits éléphants tout blancs. Lorsqu'ils mangeaient de la tomate, ils devenaient tout écarlates. Dégustaient-ils un peu d'oseille, on les retrouvait vert bouteille. Suçaient-ils une mirabelle, ils passaient au jaune de miel. On leur donnait alors du lait, ils redevenaient d'un blanc frais. Mais on les gava près d'Ankor pour le mariage d'un raja, d'un grand sachet de poudre d'or. Et ils brillèrent ce jour-là d'un tel éclat que plus jamais, même en buvant des seaux de lait, ils ne redevinrent tout blancs, ces jolis petits éléphants. Maurice Carême. Top 11. Le lion. Le lion, on le sait, de viande est friand. Rien n'est pour lui plus alléchant. Demandez donc au roi des animaux quel est pour lui le plus tendre morceau.
Ce n'est pas le gigot d'agneau, la bavette, le bœuf maringot. Ce n'est pas le petit cochon, ni le ragoût de mouton. Mais peut-être voudra-t-il d'une grosse poule bien dodue? Non, vraiment, non merci. Que veut-il, le têtu? Lion, je suis ton ami. Es-tu en appétit? Et d'un excellent steak, ne serais-tu ravi? Un pâté en croûte ou un lièvre à la bière te ferait-il enfin sortir de ta tanière? Avec un fin sourire, il hocha la tête, et s'approchant de moi tout bas, il déclara: Le plus tendre morceau n'est rien de tout cela. Ne te creuse plus la tête, mon déjeuner, c'est toi. Roald Dahl. Top 12. Le chat. De sa fourrure blonde et brune sort un parfum si doux qu'un soir j'en fus embaumé pour l'avoir caressé une fois, rien qu'une. C'est l'esprit familier du lieu. Il juge, il préside, il inspire toute chose dans son empire. Peut-être est-il fée? Est-il Dieu? Quand mes yeux vers ce chat que j'aime tirer comme par un aimant se retournent docilement et que je regarde en moi-même, je vois avec étonnement le feu de ses prunelles pâles, clairs fanaux, vivantes opales, qui me contemplent fixement. Charles Baudelaire. Top 13. Avez-vous vu? Avez-vous vu le dromadaire dont les pieds ne touchent pas terre? Avez-vous vu le léopard qui aime loger dans les gares? Avez-vous vu le vieux lion qui joue si bien du violon? Avez-vous vu le kangourou qui chante et n'a jamais le sou? Avez-vous vu l'hippopotame qui minaude comme une femme? Avez-vous vu le perroquet lançant très haut son bilboquet? Avez-vous vu la poule au pot voler en rassemblant ses os? Mais moi, m'avez-vous bien vu, moi, que personne jamais ne croit? Maurice Carême. Maintenant que nous avons découvert les 13 poésies, tu peux ainsi, en t'appuyant sur cette carte mentale, peut-être chercher celle que tu préfères pour élire ton top 1 à toi. Eh bien, à toi de jouer.